Ahí está. Armonía 10. High Power. Y para Carmencita, invita a Estefano, a nombre de su amor de toda la vida. ¡Suena, Chiroque! Jetzt, du läufst. En la finca, y el marido le dice, acariciándole los senos: ay, mijita, si estos senos fueran 2 vacas lecheras, botaría todas las vacas de la finca. Y seguían pues acariciándole. Luego le acaricia las nalgas y le dice: ay, si estas nalgas fueran gallinas ponedoras, botaría todas las gallinas que hay en la finca. Y la mujer le coge el miembro y le dice: ay, si esta cosa se parara más a menudo, botaría a todos los trabajadores que hay en la finca. No, a mí me va a atender primero. Mamacita, a mí me va a atender el alcalde porque nosotros somos así, junta, pata, causa, brothers, nosotros somos compañeros de todo, de la chacra, de todo. Somos el alcalde y me va a atender a mí primero porque somos así, mamacita, así, pegado así, mamacita. Vas a ver que a mí primero me atiendes. No, porque mamacita. nosotros somos así. ¿Viste? Gente, no los quiero asustar ya, pese a todo lo que está pasando, está escrito en la Biblia y en el cielo se están escuchando unas trompetas medio extrañas. Escuchen. Hoy, abren las comisarías desde las 6 de la tarde y gracias a Vizcarra Producciones. Inician los megatonazos de la cuarentena y su toque de queda. Lugar, la comisaría más cercana de tu localidad. Ingreso libre desde las 6 de la tarde. O si no, te recogemos afuera de tu casa. Los que llegan en patrullero ingresan sin pagar. No te lo puedes perder. Activaciones listas, planchas, ranas y full bailoteo. Un sabio que estaba oyendo, eso sabio bien pero me dijo no traiga truco, no es el mal truco que eres tú. Seguridad garantizada por el Capitán Cueva y sus muchachos. Estacionamiento libre en nuestro depósito otorgado por la municipalidad. Auspician Palbote TV, Made in China, Cerveza Corona Virus, Vizcarra Producciones, Ejército del Perú y la Policía Nacional. Aquí no nos importa el derecho de admisión. No te lo pierdas hasta las 5 de la mañana. Yo me quedo en casa, o si no, te cae tu golpe.